Eisteddfod yr Urdd eleni, mi nath o lansio nofel hanes newydd gen i. Stori am deulu o'r Almaen yn Ffoi ac y Natsiaid sydd yn y gyfrol yma. Mae'r plant yn gorfod ffoi ar y tren Kindertransport rhag Hitler a'r Gestapo, ac yn y diwedd yn cyrraedd Aberystwyth. Mae tad nhw yno hefyd ac mae yna un brawd hŷn yn Ffoi, ond mae'r fam ar ôl mewn dinas yn yr Almaen. Mae'n addas iawn mai yn yr Urdd o'n i'n lansio oherwydd mae'r Urdd yn gefndir i'r nofel yma. Mae'n cael ei rheoli yn Aberystwyth yn ystod yr Ail Ryfel Byd, ac mae'r ysgol Gymraeg sefydlodd yr Urdd adag hynny gwersyll Llangrannog ac aelwyd yr Urdd yn Aberystwyth yn rhan bwysig o'r nofel.